Ta Carnival Comet. Un tremendo groovy soca cu a ser eh, se acabe temporada que pasamos. Esta que cámara acaba. Ya pasa pa aquí. Luisa! Junto con nos sin eh, nos amigo también J. Ralph Music. Junto con nos. Eh, eh. J. Ralph da wega no. E canción aquí, queremi, queremi, queremi. Canción aquí nan. Hey. Esta si mi haya falta di groovy so. Ami, bo bo sa, bo sa di mi. Pasobra ku nan a bis'é di varios biaha, ami si ta haya falta di e groovy ku e power soca. Pero, era algo mi no, nos no ta laga ku muri, nos ta bin ku un groovy soca, pero kalidat, ruman. Kalidat! Kita kiko? Nos stay, nos stay, ki tin ku bo brai? Ata nos aki, ruman. Smile, smile, smile. Eh, eh, eh. Tik, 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 tik. You know, ese abo si. Alright, J. Ralph zo a. Kita kiko, kon kos ta kai? Kon kos ta? Nos stay, nos stay, nos stay, nos stay. Bo mene kai mene un comet ku e kanshon aki, literal. Mene Look who's here. Ah, kontami, Carnival Comet. Yes sir, Carnival Comet. E kantika aki ta un di e kantikanan ku ma enjoy masha hopi di produce, skibi tambe. E ta un di e kantikanan aki ku ta remind mi di e vibe di home, bo sa? Dus pa december aña pasá m'a actually sinti mi mes prome bia kinan bibando kinan na Aruba, prome bia mi ta kere mi ta sinti mi mes asina homesick, to be honest. Sè? Yes sir. M'a sinti mane mi ke wak mi mi famia na abou, mi ke wak kon nan ta, mi ke enjoy Pasko na mi pais tambe. Dus Wow. i bo sa mi bisa aña aki si mi ta bai write un song, prome song mi ta bai skibi i mester ta over di e feeling kon nos tur den Caribe ta connect. Even Yes. though mi no ta na kas, mi ta sinti mi na kas na Aruba. Ah, Dus ah, gacha, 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 gacha. I pa bahin ke den su bachi soca. Um, groovy soca to be exact. Zona hopi bon gayo. No ta Danki. wega. No ta wega. Hey, mi ta bisa bo, anto, um, normalmente nos ta haya previews for di J. Ralph. Anto mi ta corda, mi ta bayendo pa MC uh, e festival di e chikitonan. Mi no a scucha e full, pero mi a scucha e partinan pasobra bo ta graba net e parti, bo sa, bo ta laga e parti lirical afo. Mi a wara, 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 mi tin cu scucha cu ki bek. Mas bo scuch'e, vooral e parti di e ritmo, bo ta cuminsa pega mas cune. Anto ora kina cu bo tin e producto final, combina cu e video di calidad asina halto, I mean, man, dude, you have done yourself atrobe. So, nos stay, nos mane, mane mi a bisa aña pasá, aña aki ta e aña ku mi ke pusha hopi mas, no solamente di calidad, mi ke grow tambe as a person, as an artist, as a producer, as a songwriter. So, aña aki ta e aña ku ta bai ta hopi mas challenging pa mi, paso tur aña mi kier dal un step nobo, pero e aña aki mi no kier dal solamente uno, mi kier purba dal dos den menos tempo posibel. Dus, Dos stap. dos stap. Dos stap. Dus, it's a lot of hard work, a lot of behind the scene ku bo tin ku pusha extra te ora ku bo no tin mas pa pusha i asina bo ta still feel tin mas pa pa bai ainda. Si nos tin ku wak um, ever since ku bo release bo prome album un rato um, te na awe ku Carnival Comet i asina un kalidat tras di dje, bo a krese hopi komo artista. Danki. Komo producer, kòrda no, J. Ralph ta produsí su mesun konan, e ta skirbi su mesun konan, e ta kanta su mesun konan. I bo ta design bo mesun kua. Yes sir. Tremendo cancion by the way. Kiko te planes nan p'e? Bo ta bai promote e foso? E cancion ke ta zona un ko pa Isla na Rio. Si, e idea pa e cancion aki ta pa mi promote den rond di Caribe. Tur caminda cu mi por manda e comment aki bai, mi ta tira. Paso mi kier. Tur hende ku ta den Caribe tambe sinti bo mes nos tur ta konektá. At the end of the day nos por ta 100,000 isla chikito pero nos tur ta konektá. Karnaval ta algo ku ta rònt di Caribe i i ta sali fo'i Caribe tambe influensiá afó tambe. So e kantika ei ta mustra bo kon konektá nos nos ta. Pasobra ami ta un hende mi gusta science so pa mi. Comet, Ora mi a bin ku e tema Carnival Comet, comet ta algo bo ta si ta shooting across the sky. Yes. So, e, e, un comet bo por ta wak di kinan na Aruba, otro hende ta wak na Merca, otro hende ta wak di otro caminda, pasobra ta. e ta going around. Exactamente. Yes. So, y e feeling di carnaval, e feeling di sinti bo mes yen, sinti bo mes e gozo, e happiness di enjoying togetherness, ta locual ta e e cantica aki ta all about. Y segun mi esey ta letterlijk locual ta esaki special tambe. Ma bo a conta tambe locual ta e concepto ki a bini na hinca e cancion den otro, e feeling nostalgico y bo a translate den algo movie, algo bo sa, bo ta pone bo move. Yes, Esey sir. ta algo hopi great mes. E no ta e prome soca cu bo traha, so e jingle cu di Cool FM. Bo ta para jingle di cada vez Se tu tiki mas upbeat si. Tiki mas upbeat. Tiki mas upbeat anto atrobe e calidad in ka den locual ta mi no sa si boso wak e clip caba. Carnival Comet su clip ta gewoon next level. E concept for di hinke den otro concept bo wak e ta e ta hopi zuiver musica den otro Ralph. Hopi hopi grandi mes. Masha danki, masha danki, pero masha danki. Tremendo. Mi ta mi ta Hopi trabou tambe di Eli tambe. Y e concept ta. Bo ta den bon manga. E guy aki ta, e guy aki ta next level cu nan clip nan so. Yes sir. Yes sir. Ma djis sinta bisa bo sa mi kier showcase colorful pero mi no kier mane everything have to be like too fancy en zo. Paso at the end of the day nos tur ta conecta y si bo ta bay shoot algo cu ta specially un tema di carnaval y bo focus ta haciendo hopi cos bani hotel en zo asina bo ta saca afo ken ta nos. Correcto. Bo ta saca afo ken ta e imagen di Caribe. Caribe tambe ta turismo pero Caribe tambe ta hendenan cu a pasa cu tin añas añas di historia. So tin hopi when it come to showcase esaki den un visual e ta basta dificil pasobra bo tin cu bay busca camindanan un poco diferente, camindanan manera un poco old school pa bo shoot. Tipo di conceptonan asina. Yes sir. Tremendo. Tremendo. Carnival Comet. Tene cuenta ki cancion ki nan mi ta mi ta wak e caba cu e ta bay cana su caminda. Na Aruba sowieso, esnan ta gusta e tipo di cancion aki, pero internacional mi ta wak e cancion y nan kere mi a habri un porta cu e porta aki e kere mi, Gerald. Kere aki un par di nos ta conversa, mi tin cu bay haciele via video call. Gerald ta e banda, nos ta video call. Ah, Gerald, super proud mes di locual ta bo progreso como como cantante, como producer. Y nos ta pendiente pa mas cos cu tin na caminda caba. Masha, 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 masha danki. Sin falta mi ke sowiso duna un masha danki pa e team y e personanan cu tambe tabata den studio, hendenan tambe cu haci parti di e production aki. Cantica aki mi tabatin placer pa graba cu Sergio Jansen, mi ta kere ta no ta un nomber desconoci, dus ta un di e top guitaristanan ki na Aruba. Mi tin tambe mi bon friend tambe di Haiti tambe cu yama Jean Baptiste Antoine cu ta toca steel pan tambe cu a toca den cantica aki. Y mi tin un di e greatest vocalist ki nan on the island tambe cu ta Lily Rogers tambe cu a graba backing vocals. Den e kantika aki i mi kier a gradisí kada ken, kada hende ku a pone man, kada ken ku a bin den e session, ku a chill ku mi, ku a sinta skucha mi work. Danki. I e pregunta ta, tin mas soka na kabes? E pregunta ta, otro aña. Wanta, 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 wanta. Y nos a wak na na sinti para Brasil, no? Nos a wak ta wak sinti wa dure e cantante na que me voy esa que contigo. Ay, ay, ay. Giraldo. All the best que canción que nos ta pendiente. Cualquier cosa nobo que tin, que nada bo cas, gayo. Masha, masha, masha danki y boso tur por scucha cantica riba Apple Music, Spotify, Tur caminda y si e plataforma no existi ainda, DM mi, mi ta invent'é. No se Ducha oh. Ducha oh. Por cierto, ta nos future hit di e siman kinan aki. Kereme, e cancion kinan tambe kinan na Cool FM. Solicité tranquilo. Gerald, thank you pa join nos y nos ta kere pendiente pa mas, alright? Ya, masha danki. Eso! Si, si, si! Sa, pero mi tin cu los Carnival Comedy rato mas. Bueno, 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 bueno. Si cu los.